Дзӕуджыхъӕуы ӕрымысыдысты Уарзиаты Хаджысмелы рухс ном. Абон Уӕрӕсейы сгуыхт артистыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 65 азы. Балеты артист, хореограф ӕмӕ балетмейстер Уарзиаты Хаджысмел 1968 азы каст фӕцис ГИТИС-ы кӕфтыты хайад. Йӕ аивадон цард ӕнгом баст уыд паддзахадон ансамбль «Алани-мӕ». Къорд азты йын лӕвӕрдта разамынд. Фӕндзай азы та сдывонд кодта кафтӕн. Ӕгӕрон курдиаты хицау, уӕздан ӕмӕ хиуылхӕст. Йӕ фӕлтӕрдзинад никуы ӕвгъау кодта кӕстӕртӕн, схъомыл кодта къорд фӕлтӕртӕ. 1994-ӕй 2011 азмӕ разамынд лӕвӕрдта адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзарӕн. Абон йе мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ бахастой дидинджытӕ йӕ ингӕнмӕ. Хаджысмел йӕ цардӕй ахицӕн 2011 азы. Бавӕрдтой йӕ Намысы аллейы. Хорз фӕд ныууагъта Хасмел йӕ фӕдыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фӕсивӕд схъомыл кодта, бирӕ адӕмӕн радта царды фӕндаг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ уыцы адӕм цӕрой, уӕдмӕ Хаджысмелы ном нӕ ферох кӕндзысты. Куыд кусӕг, афтӕ йӕ къухырцӕф бӕрӕг уыдис иннӕ балетмейстертӕй, иннӕ хореографтӕй. Йӕ къухырцӕф бынтон ӕндӕр уыди. Куы-иу слӕууыди репетицийы, уӕд-иу афтӕ йе уӕнгтӕ куы рараст кодта, уый дӕр-иу цӕйдӕр аргъ уыдис, бынтон ӕндӕр адӕймаг уыдис. Йӕ адӕмон кӕфтытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыдысты йӕ уды ӕмӕ сӕ уарзта тынг бирӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ, нӕ ирон традицитӕ рох ма уой.